Vamos estar em conversa a partir deste momento com Frederico Offer Albada, mais conhecido por Nhonhô Offer, Nhonhô Offer que foi anteontem condecorado pelo Governo da República. Nhonhô Offer, muito bom dia. Bom dia. Nhonhô Offer prefere... Tudo bom? Tudo bom, tudo bom. Nhonhô Offer prefere ser, preferir ser chamado Nhonhô Offer ou Frederico Offer Almada? Não, tudo dois tinha nome. Tudo. É, um é nome oficial, nome, mas a frase nome, é nome de casa. E hoje estou tendo como nome artístico. Pelo outro nome, nome oficial. E mesmo enquanto arquiteto, Nhonhô é arquiteto, enquanto arquiteto... Não, Nhonhô... como arquiteto já é Frederico Offer, arquiteto Offer. Ok, ok. Arquiteto Nhonhô que é muito fina. Como? Arquiteto Nhonhô quase que está sabe. Arquiteto Offer ou arquiteto Frederico Offer. Arquiteto Nhonhô que está falando. Isto pergunta sempre para ser Nhonhô. Enquanto homem de arte, enquanto homem de arte e de música, Nhonhô, enquanto arquiteto, Frederico. Exatamente, exatamente. Porque até impõe, mas está flama sabe. Nhonhô, busta moda um amigo de meu que é piloto, quando tu estudava junto na Brasil, do Fralaguai, não te chamava Soba. Não falei, imaginou que tu chega na Cabo Verde, boa piloto, nós tá viajando com o não chamava comandante Soba. Ele falou, não, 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 comandante Soba é troço. Ou te chamam comandante Vieira ou te chamam Soba. Exatamente. Aí por acaso eles costumam chamar, eles costumam chamar papalco também, às vezes se chamam agora, também chama Nhonhô, papalco, não, Nhonhô não, e também prefiro ser Nhonhô Offer também. E sou Nhonhô, às vezes está brincando, falando Nhonhô, tudo alguém de fogo Nhonhô, a mim Nhonhô Offer. Sabes que são de nome. De fogo de bom tempo, já dizer para Nhonhô, Nhonhô Offer. Sim, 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 sim. Claro, alguém tá falando comigo, tá falando Nhonhô, mas só chama na palco, só chama agora, chama o artista Nhonhô. Ok. Tá caindo mais. Tá certo. Agora, do pouco que interessa, a Nhonhô Offer foi ontem condecorado para o governo de Cabo Verde. O que é que essa condecoração representa para o Nhonhô? Impaciente, foi um bocado de surpresa quando eles anunciando o facto que me estava condecorando. Muita gente honrado, feliz, amado, mimado. E de repente, a hora que um governo de um país se tomou para falar condecorar para os feitos, aquilo que vou fazer, quer dizer, mostrando, vou fazer os direitos na vida. Para o destino, porque está condecorado. A gente tem muito mais responsabilidade também. Sobretudo a hora que ouve que as palavras, a modo como você condecorado, é criar mais responsabilidade, mais gerações que estão bem para pessoas na rua, para pessoas que estão vivas, para novas relações, você começa a botar levar coisas muito mais a sério. Para fazer a sério, tem que levar muito mais a sério para modo tomado como exemplo. Dar um condecoração, quer dizer, uma boa, tomado como exemplo da alguma área, na área de arte e cultura. Mas condecoração você sentiu mais enquanto Frederico Offer Almada, enquanto Nhonhô Offer? Não, então aqui é tudo doce. Como de, então aqui é, para mim arquitetura é arte, música é arte, tudo doce é cultura, música é cultura, arquitetura é cultura. Cultura em cima da frente que é a maior arte que tem. É que está levado tão a sério no nosso país como tudo além da gente fazer arquitetura. Também é uma arte muito sério. A minha tenda costuma ser uma hora que forma na arquitetura, se você alguém, por exemplo, forma um alguém que forma na arquitetura e é arquiteto. E decente na arquitetura é arquiteto. Pode ser, pode ser mau arquiteto ou bom arquiteto. Mas pode ser bom arquiteto. Agora, então, alguém que licencia na filosofia, que é que é filósofo, é licenciado em filosofia. Que as pessoas entendem. Então, você é filósofo, tem que fazer Ten ki skrebe, bu ten ki faze filozofia ti ku bira filózofu própi. Bu faze bu arti ô storiador. Skrebe pa bu bira storiador. Bu ntende, Anatólio? Sim, claro, naturalmente. Bus, bus stórias, bu, bus dadus, bu poi bus livrus, dipôs bu fladu un storiador tal. Agora, arkitetu, sta na mumentu ku forma pratikamenti bira arkitetu. Bu pode ser bon arkitetu, mau arkitetu. Faze dos projetu dja bo é arkitetu. Faze bon arkitetu, mau arkitetu. Uhum. E mo ku sodja arkitetura li na Cabo Verde, já agora ku se fala na bons arkitetos e maus Não, arkitetos? arquiteto sodja-l um bocado bagunçado, de facto. Um bocado bagunçado com a população num país em que tem 90% de arquitetura que está fazendo num país é feito para desenhadores. Como assim? Igual, como esse que está fazendo, a maior parte desse que está fazendo tem complexidade muito grande. Esse que está fazendo, futuro respeito que não tem para desenhadores, até porque nós tudo vida não trabalha com desenhadores. E ensinado para alguns arquitetos que, infelizmente, estraga nome de tudo arquiteto, de tudo arquitetura. Por exemplo, é casas, na hora que eu vou então para o interior, para Tarrafal, para Somada, para praia em geral, você é quase um monte de casa, a maior parte é igual, é feito para desenhadores, convívio, na cidade, se monta na porta câmara, está fazendo, como ele está fazendo, eu tenho uns 5, 6 ou 7 arquitetos na Cabo Verde, está falando, porque acima tudo que se fizer. Imagina, eu tenho muito arquiteto sem trabalho na Cabo Verde, entretanto, se dois ou três assina que recebe dinheiro. Assina que recebe 10, 15 contos, 5 contos. Porque na bicha chega a abrir a piscina, nem quer fazer o projeto, abre a piscina. É a coisa mais feia que tem. É, enquanto tem arquitetos que até trabalham com dinheiro, até porque às vezes a sua imagem que tem de 3D de fora, dentro de edifício, pode acabar de nada. Às vezes também, na maior parte dos casos, que tem funcionalidade, que tem arquitetura para direito bom. Sobretudo a arquitetura, a pessoa veste de fora e dentro de casa, funcionalidade, distribuição de espaço, ele é que a arquitetura. É, bom, claro que o engenheiro tem limitação, a prefeitura podia ter feito grande, podia ter ser obrigatoriamente feito para arquitetos como nesse fechado, concordo que é. A maior parte do projeto, e depois tem um ignorância, entre aspas, a nível de quem que é dono do projeto, que que sabe. Que que sabe a diferença entre um projeto e outro. Ele está a um requerimento. Tem alguém que está pensando no projeto, projeto é um requerimento. Essa questão de ter um requerimento de fazer obra. Não entende qual é a diferença? Quer dizer, ele vai ter um papel, um desenho na mão para fazer obra. A maior parte, hoje em dia, estou de diferenças. Alguém mais esclarecido, já que está fazendo qualquer projeto, está fazendo um arquiteto para fazer projeto. Mas, como a maior parte do projeto, grande parte do projeto é feito para nós, pessoas que têm formação ou, ou nós imigrantes que muitas vezes é ignorante nessa área, então ele que a hora que eu pedir um projeto, às vezes está perde 20, eu prefiro perder 50 conto que é que paga um arquiteto. Um exemplo no Sarau, que é perde 500 mil conto na obra. Eu vou perceber qual é a diferença. Yeah. Como está fazendo a rumba. Na obra está a fazer a rumba, vou pôr mas está mal feito. As tantas gasta 1000 contos, gasta 500 conto, 200 conto na obra, como na fase do projeto é que paga a mais que 50 conto, 100 conto num projeto. O projeto, coisa mais projeto mais importante que tem numa obra é um projeto. É um projeto. Qualquer projeto é mais importante. Qualquer obra que você faz em qualquer área, coisa mais importante que tem é projeto. Okay. O projeto que determina aquela obra, aquela obra. Ora, grandes arquitetos no mundo, Oscar Niemeyer, Santiago Calatrava, grandes arquitetos de história, grandes edifícios no mundo que se sente orgulhoso de ser arquiteto, de fazer parte de que família de arquiteto. Claro que não na causa nunca, nunca te consigo atingir aquela obra, bom, nunca que tem obras tão grandes para fazer. Na Cabo Verde, um país delimitado, nunca ka ta ten un obra tão grande pa faze sima un obra ki pode fazedu na Brasil, ou na Portugal, ou na próprio na Angola. Depende, país grande. E nos obra é sempre limitado. Por mais que faze un obra grande, é pikinoti, com sa dimensão di país. Yeah, tamanho di nos país. Bom, Nhonho. Apesar di na grandes obras ku ta oia na mundo tambe, normalmente é ka feito pa un arkiteto. Arkiteto ki é responsável di gabinete. Às vezes ta atxa gabinete ki ten 50 algen. Ten 50 arkiteto, ou 20 arkiteto. E un go ki é responsável ki ten nomi, ki ta mas so trabadjadu às vezes so 20 arkiteto, 20 engenheiro, etc, etc. Ok, Nhonho, nu muda un bokadinhu. Algen más inportanti tanbe nun obra, nun projetu di arkitetura, é arkitetu. É pur isu, é ka pur akazu ki arkitetu ses onoráriu normalmenti é 50 pur sentu. Dipôs kel otu 50 pur sentu é di kes otus spesialidadi, enjenharias, estabilidadi di cidadi, fitossanitárius, e son, akústika, não sei ke, não sei ke, tudu é dentu di kel otu 50 pur sentu. Bom, é, é uma área que é uma área que é difícil de ter consenso, porque engenheiros também tá chamese que é mais importante, se calhar porque esse trabalho é tudo parte de estrutura, enfim, mas não deixa a discussão de arquitetura um bocadinho. Não, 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 mas aquela tem que falar alguma coisa vou por entender, por exemplo, engenheiro nunca é 50%. Tem obras em que se exige engenheiro até é tão importante que um arquiteto que assim idealiza uma loucura para ali que um engenheiro consiga ajudar a pôr na prática, ele é tão importante como mim só como cunha ideal, com dois traços que me dão fazer um pala de, de 20 metros na altura, sem pilar, o engenheiro consegue pôr ele na prática, é tão importante para mim. Como ele consegue pôr ele, idealizando no risco, fazendo um dois traços, lá, ele consegue pôr ele na prática. Engenheiro é sempre claro. Muito importante, sobretudo estabilidade. Agora, a regra geral, sim, arquiteto que está concebe, que está idealiza, que está faz tudo que as loucuras, que esse, é fazer uma poesia de pé, um grande poema. Sim, sim, claro. Os claro. Fortes está mas é um grande poeta, poeta da arquitetura. Cursino Fortes, falecido Cursino Fortes. A brincadeira bom, nós era minha. Bom. Era isso. Ok, agora no papel um bocadinho mais, ouvir um bocadinho para a cultura, vou também um ativista cultural, um defensor acérrimo de cultura de Cabo Verde. Nhonho, Cabo Verde está bem, completa 45 anos como Estado independente e te lembra onde que esse primeiro lema pós-independência é um país, uma nação. E é uma nação te pressupõe também uma cultura quase que una. E essa cultura que está cimentando, e esse cimento tem um ingrediente forte que é a nossa língua. Está bem, chega 45 anos, ainda nunca tem um consenso de que é que não crê com a nossa língua materna, crioulo. O que é que você pensa disto, disto tudo? Não, Michele, ele quer dizer, mas grave que Cabo Verde tem como país independente. Há 2 anos, há 2 anos não, na 15º, na 40º aniversário, foi entrevistado na Assembleia que fazer um grande dia 5 de julho, na Independência. Na Assembleia foi entrevistado por acaso porque três televisões, três rádios, na altura RTP África e TCV e RTP e Televisão de Cabo Verde. Esse então, que sentiu foi um discurso foi muito bonito, tudo, intervenções de tudo, intervenientes de partidos políticos, de governo, de presidência, foi muito bonito, mas tem uma coisa que para mim era mais grave, irmã, que é possível, e que é possível que se 40 anos depois de nossa independência, nunca tem uma língua materna como língua oficial. Para mim, é a coisa mais grave que tem. Como língua, a nossa coisa que mais se define como povo, aliás, que define qualquer povo, é língua. E nunca pode ser um país que tem uma língua, que tem um crioulo, com 9 variantes. Por mim, por exemplo, sempre um papinha crioulo, bom, que está fazendo com o comigo, crioulo, bom, que está fazendo com o bom, Sim, claro. Mas sempre fazer assim, tudo ali, tem um tempo que tudo ali, tem um panela, uma diferença ou outra, que é normal, que é de Portugal com Açores. Eu, por exemplo, é mais fácil um alguém de Lisboa entender nem português do que entender um português de Açores. Só pode. Portanto, é natural que tenha uma diferença. Ou o português de Lisboa ou de Porto. E, portanto, só para dar exemplo, que o Caputo e o Flávio tem tanta diferença, é normal que tenha diferença em Lico de São Vicente, ou de Lico Santo Antão, ou de Lico São Nicolau. Até porque não está só claro, mas um português di, di, di un purtugês, pesoa di Lisboa, é más fásil ntende-m ami ku nha purtugês di Kau Verdi di ki ntende un purtugês di Açores ki é purtugês. N ta ser klaru? Ntende? Odja ma diferensa na, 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 na son, na pronúnsia é igual. I pesoas dja ta dura pa un ten pesoas abalizadu, konsienti ku tudu stidus, studus ki é fazedu ki pa Dotor Veiga ki é linguista i otus linguistas i alemães ki nu konxe, N ka ta lenbra nomi gosi, alemães i fransês i senegalês, tudu ki el studa kriolu di Kau Verdi i e ta studa kriolu di Kau Verdi pamodi ta txal interesanti pamodi lingua krioula, kriolu nos edukason é kriolu na mundu, entritantu nos na Kau Verdi nu ta nega nos lingua ku ku senpri ku diskulpa Sobretudo ma não ma língua no sul no se pode escrever você pode ou tem que estudar bu língua ou tem que escrever ou na Portugal bu ka ta estuda português não tudo alguém que vai escola tem que estudar português alguém que vai França menino tem que estudar francês ele se pode ele ta nansi ele ta nansi ta papia ma ele tem que ensina regras de papia e regras é tem regras é tem pa tudo língua tem dicionário tem gramática tem Tudu línguas ki ta permiti até dja fazedu spiriénsia na dos skóla li ki dja sta provadu na mundu ma óra ki bu studa língua materna ma é más fásil bu prende segunda Bu ta difendeba ensinu na kriolu na Kabu Verdi? Nos primeru nos primeru língua é kriolu. Dipôs ta ben segundu língua ki é purtugês. Bu ta difende ensinu na kriolu? Amigu, mesmu si ten ki gastadu dinheru, pamodi dinheru ta gastadu asvês na un monti di asnera. Nhonhó, bu ka sa ta ovi nha pergunta. Bu ta bu ta difendeba ensinu na Kabu Verdi na lingua materna, na kriolu? Nau, N ta na un primeru fazi N ta difende ma ensi ma kriolu ten ki nsinadu komu lingua. I ma ten ki nsinadu komu lingua. Si dipôs bu ten ki ben pô-l na bo pô studa siensia, pô studa biolojia, kel kel otu ka ker dizer ma ten ki studa na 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 purtugês. Bu pode ben studa fasilmenti na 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 kriolu. Kriolu ten regra i ten tudu kuza. Ao kontráriu daquilo ki ta fladu, kriolu ten tudu regra posível. Ma bu sabe ma regra, regra, bu sabe ma regra é konvensão. Konvensão é un akordu entri partis, entri homens. Nós nu ka sa ta konsigi intende izatamenti na regra. Kal ki é regra? Na kel mais ilementar ki nu ka tene akordu. Não, ten, ten regra, não é que ten regra na kriolu. Não, N ka fla ma ka ten regra. Não, não, spera, N ka fla ma ka ten regra. Regra ten, mas só ki regra ten ki ser konsensualizadu pa tudu algen aseital. Nos tudu ta parti di prinsipiu, tudu algen na Kau Verdi ta txema kriolu debe ser lingua ofisial, axu ki tudu algen, mas kes regra ki é pa sirbi di bazi pa kriolu é li ki du ka ten entendimentu, purki nen tudu algen ka ta Nau, seita kel pamodi regra. ka kre pulitiku, es é mel komu razon pulitiku, alguns lideris ki sta faze kiston di ka seta, pamodi sta ta inventa, uns sta ta kre fla klaru, imajina, nos sta nun país ki ta konfundidu lingua ku alfabetu, ten gentis kuazi meiu sklaresidu ki ta fla mi ka ta papia alupec, ker dizer, sima ki alupec é lingua. Alupec é ka lingua, alupec é un konvenson, un alfabetu pa skrebe ku el. É un konvenson ki un parti, é un konvenson ki un parti aseita, kel otu parti, un otu parti ka ta aseita-l. Nau, kel otu parti é kenha ku kre fla kon? Kes ki ka ta aseita-l, izatamenti kes ki ta kritika-l, purki konvenson é algu, é ka algu fitxadu, é algu ki é akordadu, é un konvenson. É algu akordadu. Não, Si um, tudu algen ka sa seital, e ka ta sirbi pa tudu. Não, uns ka sa akorda pa mobira, otus sa ta. Dja N fla-u ma ten algen, ten otus li ki es sta sklaresidu, ki ate es ta kre fla, pur izenplu, kin sabe, ta kre fla ma ma sa ta ben inpodu lingua di Santiagu, lingua badiu na kosa. I otus dja sime ka si, ate purki kel grupu, kel grupu di ki ta ki ditermina alfabetu ou ki studa alfabetu ten algen di tudu ilha la, di varius ilhas ki ten. Ma ten uns ki komu ka kre, ka kre pa po ou ka kre ou ta lansa konfuson na lingua di Santiagu ki kre podu, nton e ta faze tudu kel konfuson pa ka setadu. Entende? Ma mi nta atxa mas un prublema pulitiku as ves ki ki ka kre di dexadu ba pa frenti. Alguns ka kre, ma mi N obi ta fladu ma e sta na. E sta kaminhu di asenbleia pa ba ser aprovadu. Pa ser Ok. aprovadu. Nhonhó. Entende? E uns gentis ki ta kre fla ma, nau, mi sta faladu kel-li, ma sta inpodu tal lingua, ma purtantu, kel-li ki é regra, kel-li ki é resposta pa kel. Ma Ok. kre inpodu tal lingua, pur isu ki es ka kre ser. Ker dizer, otus ki ka se ma ten disionáriu, ka se ma na disionáriu sta. sta kontenpladu tudu kes varianti. Bon, nu konxe kes disionáriu, nu pode N odja balansamento di livru di disionáriu, alén di ki ten más un ten disionáriu desdi tenpu antigu, gosi ten disionáriu dja ki ta kontenpla tudu varianti. Si bu bai la bu ta odja ma tudu varianti sta kontenpladu la. Nos tenpu li é limitadu, Nhonhó, nos tenpu é limitadu. Alfabetu ki oji txoma alfabetu kauverdianu, nen ka txoma alupec mas, txoma alfabetu kauverdianu. Sima ten alfabetu purtuges, ten alfabetu kauverdianu. Ki ka ten la ki sta prublema. Konsensu ta txigadu, ma sedu ma tardi. Agora, bu ka pode pensa nen bai bai un di kes enkontrus internasional ki fazedu sobri lingua li na na asenbleia ki foi konvidadu, debe ser komu komu algen ki ta sta ligadu a kultura, non komu linguista. N bai la N odja várius intervenson, tinha algen di Fransa, linguistas di Fransa, di Mosanbiki, etc. N ta lenbra klaru di un intervenson di un mosanbikanu, la N ka sabe si nomi na mumentu, ki fla mi N ka ta persebe kauverdianu, no na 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 Mosanbiki ten dizenas di alfabetu, dizenas di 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 koisa, di kriol, di lingua. Dja nu oficializa 27, nu ten 27, nu ka ta ntende mo ki na Kau Verdi ki ten un uniku alfabetu, un uniku koza, dialetu, ka alfabetu, dialetu, i kauverdianus ka ta konsigi oficializa-l dipos di tantu tenpu. Si ki foi si intervenson la klaru. Dipos tudu algen, tudu algen desdi Cursino i Fortes vivu i otus grandis skritoris di Kau Verdi ki sta la, tudu. Sta a favor, sai la un konsensu klaru ma ten ki ba mudadu ate konstituison pa fla son linguas kauverdianas. Bu ta obi dretu kuza ki N ta fla-u? Fika la ku rekumendason ma ten ki apodu na konstituison na prosimu kuza son linguas kauverdianas u kriolu i u purtuges pa ba mudadu pa ba invertidu sentidu di kuza ki ta sta u purtuges i u kriolu. Mas bai rikumendason pa ba poi inves poi nos lingua ki prinsipal. Ok, Tanbe ki dipôs di kel-la ki ben podu kriolu komu spriensa na alguns skolas ki fladu dja kabadu ku el infilismenti, paradu ku el ka se pamodi, ma ki fladu spriensa foi mutu puzitivu. Ok, Nhonhor, ta agradeseu bu kontribuison li nes spasu. Nos tenpu é limitadu. N tinha mas un kiston pa N koloka-bu, mas dja N ka ta pode, dja nu sgota nos tenpu li. Obrigadu, parabens pa, parabens. Nau, nho, nho, nu ka tene, nu ka tene mas tempu, nu ka tene. N sa tenta kolokaba otu kistãu pa nos ta traba mais algun koza na otu perspetiva, mas dja nu ka tene tempu. Dja nu tene, sta faltanu 5. Nu sta, sim, nu sta ku txeu, nu sta ku limitason li. Praia dja devia tinha estatutu spesial di kapital i es prova gosi ku es pandemia ki nu sta pasa li ten más un razon, más un razon, razon provável i prova provada propi ma dja devia tinha estatutu spesial ku tudu es afronta ki nu sta pasa li na Kel-li é otu Praia. asuntu, nho, nho nu dexa-l pa otu momentu, pa otu spasu i ka era objetu di kel-li. N ta agradese-bu, kontinuason di un bon dia, parabens pa bu kondikorason, vida longa na atividadi muzikal i arkitetura. Kontinuason di un bon dia. Ate un prósimu oportunidadi. Ok, obrigadu, nho, nho.